Does dim bwyd yn y tŷ eto. Fasa ti'n licio me mas am fwyd? Na faswn, dim heno. Dwi wedi blino, ac mae pêl droed ar y teledu. Beth am gael take-away te? Iawn. Baswn i'n hoffi pizza. O na, mae'r pizzas yn ddrud iawn. Dim ond bara, caws, dipyn o sos tomato, cig a llysiau dyn nhw. Fasa ti'n licio curry te? Na faswn wir. Dim ond reis a thipyn o gig, llysiau a sos speislyd yw e. Oes pwynt gofyn fasai'n well gyda ti fwyd Tsieineaidd? Wel, bysa'n well gyda fi fwyd Tsieineaidd a dweud y gwir. O'r gorau te. Pwy sy'n mynd i ffonio? Fi? Ie. A phan wyt ti'n mynd, fasai ti'n gallu prynu botel o win o'r garej? Baswn wrth gwrs. Pa fath o win fasa ti'n licio? Gwin coch? Basa'n well gyda fi win gwyn.